langa fifiatele to yo folofa mafata lofa tuai ya te oele wo pele ua mafai foi ona mafuta mafata simai ele tatou pokalame le nei vai aso taitasi ole le sona ole fa moe e talia mal fifia mai oele wo pele ile nei tai fo ma nei foi aso fo le ngata ile fa feiloai fa pto atu i se paanga se uso po se tua fa fin foi mo fai ona sila mai mo le ua taimi mai mo mai tatou fa sole nei o tu spaia o fa autu ino le sona le fa mo talia mal fifia mai oe ile tatou fa sole nei tai au fifi foi fa la wiloa tatou fa ya onga o le nei tai au ma to fa tasiai ma le sunga le fa fengainga ma le kalisi pang sunga ya binesefo fa pe foi le sunga to ina ma le kalisi ya lo fau sunga to ina tu fa na atabi talole ya fia fa talo fatu fa ya masu la fa nga renga ni ta fa fe lo ai matalia fia mai o le tatou fa so o le so o le amataina le tatou fa so ya le so ino le fion pa ya le tua yo la tu le manol sunga to ina tu fa na le ai sa ni se tatou talo sa ili ai le tua mo la fa manyang matou tamasi sile se lo fia lang ni fa ya o matou nga ni fu tai au kia o mo le avano matou te fa so la o fiola ele fai la vai matou o se be tasi pe au no lo fa tasi mai se fa manu mai le tu e fa so la o fiola le tu e fa le matou mamla ma le i lo ya matou talia fo i tu sai mo lo o le le aso le aso amoni mai o le Yesu amen ole sesu enga no na fale nei po ole sona no na fale nei ua tatou tonu mai ai ile vai aso ua mavae sa tatou vava ai ile whengainga o le se funuai ile vai aso lali nei ma le sesu enga o le so ua tatou au mai ai le autua e whapene o taulanga mo Yesu taulanga mo Yesu ile matua tauloto o le vai aso le nei o lo maua mai ile tusi o salamo se lau se fulma le ono o lona foi upo se fulma le lua whaangata mai foi upo se fulma le wha e whapero na whaitauina se ase mea o te tau ia i atu ia Iova ono naanga le lei mai umalava i atia o te avae le ipu o le oratanga ma o vala au atu le suafo i Iova o te vatua ia Iova i luma o lona umalava o Iova na o tauto ai e pe afai e te vava ai i le au tala po le autu o le salamo le na se lau se fulu ma le ono o lo o ia i le fa au tala po le fa autu ina va pene o le whaafetai i le alofa o le atua lono winga, o le awala e whaafetai ai i le alofa o le atua, o le whaile a pe a whai e whaitau le ngana whaapere tānia, o lo iai le whaamtalanga i nei o le taulanga, po o le taulanga e o fuatu i le atua ono nanga le lei, le whaapea o te avae le ipu o le olatanga, ma o vala au atu le suafa o Iova, ai o le taulanga lea e whai e vala au aima, whaafta ia i le atua ono lana whaolatanga mo i tātou. I le veaso na tenei na tātou mai tau inai. O lo whaatulanga mai le atua le pasene po o le vaenga atu pe whaafo i atu o le sifuai. Pe tai le veaso le nei. O le atatou vavai le isi vaenga o le finangalo le atua mai lana whiong pa ia. E whaatatau i taulanga o le taulanga la. O le mea e te whaia mai i le iwa se furu pasene le totoe ina wa uma o na ABS le vaenga a le atua. Pe a whaia te whaitau whenga tuai e tele i a vaenga SS po uto e ngā taulanga pe o taulanga moa ngasala e te whaia le tali atua i le lofa tu no le tuamana na whaamanga longa. Taulanga whaaftai e whaia e whaatawa i nai le pui ngā le atua atua ni whaamanianga i le soifua maloloina o le tamao ainga malana tausinga i aso whaisoko. E iai ma le taulanga mo e matitiva po i lato e maolalo lo lato tamao ainga. Ai ao ina loloto la tato va ai i le lofa sisili ese o le atua. O na sili atu lolea o le foa i mo Yesu po o le whaitaulanga mo Yesu nai lo le whaatau o le ofufou. Nai lo le whaatau o le mea ai, nai lo le whaonga o le tamao ainga i nisi vaenga. Po isi mea o le soifuanga. E tāua mea ia e le whaapea le tāua. A sili atu o na tāua le whai o le taulanga mo Yesu. Le vai aso la neo le atato vava ai ai peso e nai. Ma vava ai po le ase tala ale tusi pa ia winga i taulanga. O se vaenga o no tātou tiute. O i tātou o na tausi mea o le fuafuanga
ale tua ili vai ngamo mola fa so po so ngole vai aso le ne o le ata to va vai o le ase a wala po le ase me fa tupula ia ipe fa o sofia i lu tangata e fo wa e ma ave taulanga mo le tua ave taulanga mo le tua wa tala fa mau salamu lima sfulu fa pe sfulu suma lu ele aya ma se me o le lalolange ne e ata to o me umma e mai le tua le fa e fam talanga ale tua i nei mata salamu lima sfulu a fa pe sfulu me ana o fi ai il va nga fa ai ula o te le ta watu ya te oi awa o ya te a ule lalolangi ma me umma o tu moi no winga se fam talanga ele ta ofisili mai pe fa no mai le tua ya te oi ma ulanga o ye o me umma o ye o le tama ai nga o le ofisili lo fi talina o le ala se awala fa sofia i tato le no mo mole tu atu le sunga to ina tu fa na ena te fa so mai ye mata tala mai po ani mai moanga awa fo ni o ma di le so na fa no tato mo mai il va mo mole fa so le so tai ya ata to vai le ya le to ku fa po sluma le ono le fa me wa u fa pe lava ona lo fa mai o le tu le lalangi o ia o mai ai lunga e pena mo mua lo fa mai le tu amen a mai e lolo na e lo na lo e ma me moni la fa me tato su engala so le fa mai le te mana o mi e ova tato wa tato taulanga ya tato me ya ta roi ona o le anga le ma le lo fo le tua yo le tato te tali e to e tu sama ma le ia blona no be fola tato ba vai le va su pase ne le tu mai pe na tato te fili ai e po la se va nga tato te va tu le tua wa le tu si le o ma reko ma teio o luka te lo te la to langa Yesu ta la no la va meno tu pe ma ta ma ai lunga ta o te e fa pe le ratio ta si vai ono o tasi vai ona na tautala e tautala la vole tau o mele ola o le tupe e mele whaatulanga le lei o le tupe ia o le whala sa le mate i o le ono lunga taumtato whaamumu lava me tauna whaamumu tau lava tato tali atu mo i le lofo le tua na mele mate i ono tolu a tasi tolu wha mai aua tato te popole lava i se mea tasi me ai o mea tato te inuai o mea tato te lava o fa me o mea sa ilia nua no esi fa ma ia tato mo isa ili lava malo le tu ona fa popo mai le ona me ia tato ia le foi ele luo le konito iva ono mo le fitu mai ole o i titi lana e seito lulu e la titi se a le tele le le lulu e tele se mai le si va ngata wana ai mai ia tato fo ai e pei ona filifili i lona loto ia tai tasi fo ai e pei ona filifili lona loto aua maletinga aua fo i mal fa atawana wina aua e alofa le tua ile o fo ai mal loto mali generous giving me ta o tato fo ai mal mai te tau lava tato fo ona le tele o fa mianga male lofa le tua mo tato tai tau le faso wa le wa pa ia le nuol cornito ta poiva fa po di ma ono mal fitu wa le tele te mi o sa wa ta to fa talanga le fa po fitu ia tai to tasi ma fo e pe on fil no aua maletinga aua fo i mal fa ta wa na win aua e lo fa le tu le fo i mal loto mali no ta to fa ngalo la ia le fo o pule o tato fo ai mal me fo fa loto mali mai la fa monianga le tu sela aua ave na le bota la fa taula nga wa mai le maule pe wa fa ma me fo le e la fia tu wa le fa ya la tu sam fa monianga le tu wa este me o te ale la tauna mo me i ngal fa upule o no fa mai o le tele ala o se to te lulu o le telefone ala o se mai ele expect la ave ne taulanga la titi expect me tele sa mai le tu o la titi fo in me te lulu e titi fo in me te se mai o le mele na e te tau ona fa ya tata wa pa fa ete fai tau ile utala fo on ta upule a luo ko ni tu ta poeva mai fa ma mianga pe au si ta i ma fa ile wala ale tu ya fai tau ile au tu sin na apolo o fa ma mianga pe au si ta i ma fa ile finga le wala le tu lu ele fa ile wala le tangata ale wala le tu le fina ngalo a tele le lulu po le tele lo tau lang mai fai tau lang yo le telefone na fa ma mianga ete sele mai ai titi fo ile fo ile tau lang yo no winga e titi fo ile me mo me tu se ma fam talanga
ale tuspaia ma taua la ia vaenga ia wa toe whaamanatu ia te oi maule tangata whaitauranga e fua ma le loto mali ia whaile mea sili mo le tua wa whaamomua le tua ma lana amiton so wa whaenga whaasoa mai pia le fi whapopo o ngole ma te ono le launga Yesu oile pe vai le whamtaranga Yesu o wani o tō pole me tu te ai o foi vai tu te no o ngor nga kula le o tangata foi la ngo mana onga yes foi so le ai male inu ma la valo ai wa ve ma me pe folinga mai ai le la nga Yesu o railo le Yesu e mo aku me angi ma popole nga kailanga me ai ma nga vai inu ai ngalo le nga kaulanga mo Yesu le kaulanga e whaileri ya vai la le koe mo ringa mai Yesu o le wheau me le kala Yesu o le me mo e punga mai le manguia o le wha mo o le akua malanga mi ko e mau mai le akua me ai mau mai le akua vai eingu e wha akele le akua lava le ainga pe wha mo le akua la ngoio le punga o le manguia o le siawala i le mele o le whaosofia o le whainga o kaula e amaka mai kongo e amaka mai kongo loko o isi kaimi e whakaua ngaua e tangata le whainga o kaula ngarangaka e amalia le ngaka i le fōa i aleri e le kau whaosofia e le kaua ngawinga o kele ngā whainga kaulanga i kaimi le uia o whai kaulanga isi o ngol vai ngarangaka o whai kaulanga isi langa lai fōsia whai whiau e whai kaulanga a o le kiu ke a i ar whai kaulanga kalo i leri i a whai ar ngaka le me kusai le fōa i a leri kei la le a kele lulu kele fōi mea mai le e sare wala le kua i e whai kaulanga i ngaka i leri whai mai le loko marie a ol whakauanga winga a ol fōlang pere kima fōlangi i e mwhai lau ngaka meola wala le whai kaulanga ko o ile filfilinga ile mea o mau fafke ka ua wa o no inga ile isi la a vaenga o le vaenga mo le faso o le fatu ala po le awala faso fia i fo agaka o le alofa ina wa alofa ile tua va le fa i mo mori o ani fa mata po fafa po suma le va o tato ala alofa ya te awana ia mo ia alofa mai ya te tato ai la se isi me mafu ai ona fo ai me fa sofia tato no le lofa mai o le tua ia tato no winga la o lau taulanga mo Yesu o ina ya tangi ele te leo lo lofa mo Yesu tu sa malo na lofa mai tato o le sila avaenga taua le o le fa so ma so nga o le ta o le ne o fela a mai ele vaenga mo taula va son te ne pe no fa so la mta o le o mana mai ele tua ma oti mai le fetalenga le tua o me se fulu ai me o le mela le o tato vai le o fela a mai ele vaenga mo taula nga so le fenga a vene se e faso i le vaenga le no no tato so se ngol ni ta Pafte o ke lo o le ka o le mele e kele kam o i mai le mele kele kam faia ia faisa o kaulanga i se me kele o maua le wingo famtalanga e kele kau ausi ia faila o kaulanga walanga fa penga mele fai iskinga kinganga o le posen le o maua penga se lima sfuka la o maua a vese le sfulua i lima kala ko fasu lima kala ya o nga mai le fufua o le whamanguianga leanga mai le ko whikau mo i le vaias. O mga vese kupere ko ale o ko fasu lima kala o whamanguianga le ko o ingala. E whai mai ai lawa. Lau kaulanga le kaukale tu se te tono mea mai ia. Ia le mea ngau o umanga wako ele kua ia oe. I le whamanguianga. E kusa malamanguia o whamanguia mai le kua. E pewara le mea le kupu ni ngai kaimi. E ki ngā ska mai mea le ngā mauaranga. E kalua i lea ua wawa i aku i le. I le kaulanga simi e kele. O ngā kamwhailo lor ka ngā kai. E o i le mea i simi.
ai wale kusama lea. Ma le whamanguianga le ngā mai le kua au kau mawhai. Wa amwe i se au wala wale kusa i le whina ngalo le kua i whamanguianga lea. A wape fasu lima ka la, wa veses fura i lima ka la, al fasu lima lea, al whamanguianga lea le kua o ke fua i le lofo le kua ma ul fasu lima lea. Ongo mawafori ia, a veses fuka la ma le kua i fasu lima lea. A kua vaenga le ola i le ai. No winga la songa le whenga e mawhai a onga mawanunga atu lau whaitaulanga i lores fuwai. E le ka fia le nganga mai le, me leo le, o le punga o le alofa i loko ongo le whamanguianga. O longa winga o le pose ne whai le kaula. E whai mai le whamanguianga le kua, le ia ki oi, e pule ana oi. Pe ke lea kusifurua, pe le ki, a leanga o le mea o lai kupu i loa. I lolo. Ia, pe wela o ngā kako wawai, ngā e whamakala voi le, te tono me, foi le sumura ongo, foi sumura fiku le. Ia, le se i maria le, e maria le whamanginga voi le. I ngā i kako wawai, ia. I foi po sumura fitu. E tai tasi le tangata, e tusama mea o ia te ia. E tusama le manuia o foi na mai e ova lo atua ia te oe. Menga whaikaulanga. O menga ki whaikaulanga. Tusama le eleisi. Kusama le whamanguianga ngā mele kua e kei. A whaianga le ongos fukala le whamanguianga le kua. A vele ongkala. A o lau fufuanga i le mele koe le ongos fukala. Lima sufakala. E ke whekuku ngā iai le kausinga le kua mai le vaiaso. Le alofa i lau whangau. Sa wawali le aonga i le isi si o mai. O me whapena, sa mkua ke le alofa le li. Ia ngō mawawole, le awela sifuka la ngā le whamanguianga le kua kele kele. Se wawai ke le whamanguianga le kua le mo. Au isi rakanga. E awela le maule kako karua mo muko ni toi, o no long whaupo e iwa mani. Ua mga korkanga, ka olonga mo loko mali, a ongo sifuka la, awe lima susenge maleri, mada whakala maleri. Ua makua i le kalawhea ngai le whamanguianga le kua. Mangava le kua. Savali ngā mai le kua, savali ngā rua. Ai awe lima le whakala ma le kua. Ofu ngā mele kua. Ke ofo, ausol. Mea ngai ka orka ngā kai. E le o iaise ma whau. Mea ngai ka orka ngā ma whapiko. Ua mangakua ia ia. Ngā o ia, ai ngalo ia ia. O le puna o mea ungu. Le kua le ave ira kauna. Whafkai? Le kia whai whamtala le apostolo Paulo, pia whai toi fo i loko ni te mta apa iwa. I dona whai upo e lima, whamtala le apostolo, o le mele na o manatuai. E te tau ona o ai o iatu le o sole na. La tau te mua atu ia te oto, ia mua i sauni o mi eila o tau mea alofa po o le taulanga. Na ta ua mea na mua, ina ia uma o na sauni o le mea e pe o se mea alofa lava. Ai le pe o se mea na tupu le mata pea pea. No winga la wa fa upo na fa so le fa upo iba le sa le fa upo fitu le sa fa mai loto mali ale fa mai ai ka penga le leila lo ka langa le pe le tupu le so fa to alanga langa si riva vo ele el fa sa pe to o ma fa ka o man ko to langa fa ko ambai su al mele e mana e fa mu o ia mu e se o tema se fu vai da fo na ga se male to langa e fa afta ia le lofa mala i loa le lofa o le tu tangata wa o i o nei o to ile ata i loa i va le lofa tangata ile tu mala o mafta e loa i le tu nga mafta ngolo i mafta tangata male tu o le ngato fu ai o le taulanga fo was fu ia o le mena i lo tato fa maoni i le vaenga le tu o i loa i le lofa o le tangata ile tu o mele vaenga lo tonu de otato la melo sunga le to ina tu fanai ai fatau taulanga ma tapo inga wa pise ele o fatu langa mai to tonu o le tu spa ele awala po le fasolonga e fai esa uninga tapo inga o mea ia ele mafai ona abesia e mawala va temi o tapo inga pe o mele o le langai o le launga po le awao o le tatalo i o vinga ia ia la ma le vaenga le o tama ainga o taulanga masfuwa se fa solo sunga le fenga lo sunga to ina ile vaenga lo tato fa so alo e tato tala no silena e taula wana tato ave taulanga tu se famia wa e ta o sunga vini ile ngato tato anga lo me se la utelo la amen fa fenga o fe au tala le lo fa pe mena tala pe lo tala la ta
Whamanianga le tuale na tau se su fo maloloina. Nanga le lo ainga. Pela le mele, le fatulanga mai ia. O le vaenga lo le lau, o susu anga tu spa ia. O le tatalo, o le musika, o pese o sulua. O le sila vaenga lo tapu ai. Langa o sina vaenga o tatua. Tapu anga o tatua. Ia te lea o te tangatu. E sa vale fua hoa na lea le vivi ima. Le tu. E ngalo ai la le tau o tau. Pela le mele le tau o mai le teibi fo ile o le. O le whenga inga tuai. Ai me me wha ataulu tau sanga na o ta maro loa ma a ingo Israel. Jerusalem. Ave tau langa. O mai e le ma whai o nei loa i lumo le atua. E au noa ma se me i loa. Io e te tau lava na ave i le pena o te tona masunu mai. O le iswha upunga o se vaenga o tapu inga o le toe wha afo i atu lea. O le se furua i ma avatu tau langa. O le aso le Pentekoso. Le aso le paseka, o tau sa mingo al whale apitanga e au mai ai e tangata o le tua la atu taulanga. Mas fulua, ma e whainga ta o na sau se isi e au noa ma se mea o i lato li. A whapeo le ata lena whai Israel. O kero le aka hunga e kaukako, whaia. E le whapere tatu whai whamoni e mai le tua. Ai alan tātou whaia ona o le taulanga lena whai e. Nā, o le ska koukari le alofa lena. Saa o ma mai le langi. Kua ngā o le langi e mai le mea alofa le o lona arope. E le tala mai le alofa le tua. Ia la si, o le ala utali eto mani sanamo le iwa ona popevan. Ia o to avatu ia Iova le vi inga. O lona suafa. Ia o to avatu taulanga ma o tō o atu iona o toa. O le mea tautata whaia. It's a must. E ka ka ko whaia le vaenga ngā le vaenga le tatu tapo inga. Le ngā o i ka po inga. E panga le alo e riri ma pese ma hoi ma te talo ma. Taua ia le whasoa tui whanau le sa maua lau whasoa mo le whanau te reino le ngā ruenga le atua. A wau le wa manino i vaso na mawai o se fulua ia e tutongi lau whainga ruenga a le atua lo tala ina whina ngalo. O le taulanga la o le vaenga le whanau te le ai ma whaatele wa le kare si a le atua. E le se kare si pumo mo ona e nei ia me wasamo. O le lalo langi ato. Wa iei e teimi wa amatau na whaasiata ngato mai kere kupe alu fafu. Le kalesia le tite no fone ngalo ai o le kalesia le tule la rolani ato e fisosoani uma vaenga o le tino ile tutino ile tino telele o le ngaruenga le tua ai tau o taulanga ia le fai mai talanga fai ko asu mo le sa tau a foi nei lo se si lo mo yo o le isa na me lo te tau na sa ma mai lo taulanga e avatu le tua mo mono foi nga tupus fu ono fa pelo su mleiva ia o to vatua ia Iova le vi inga o lona sua ia o to avatu taulanga ma o to watu ia no luma ia o to wifu atu ia Iova le malumalu e mate ngo fernu o le taulanga a masfua o mea ia o le vaenga o le tapua inga a le tangata i le tua e o fatasi ma tapua inga a le ainga o le tua ai loi fo i le tangata maran maftanga ma le tua i loi le tua inga tulanga o iai te fifa solo sunga le ka ua ia le mele langa o le kupu me kasi le mele tupu i kankapua lis kankape e ala ngaru ngale alu ava pe ia no ke alu ava pese langa o le kofi pese ngalu alea alu nganga ia nga paule mele ka o le meka o kapoinga le fam kala mai e uia le ele ngaka pese te talo fai susu ai se me ave fala o que le ngaru ngale ua e kaunga whaile maru e kaunga e isi uso atangata le mo miele so o ka kokiu ele ma whaile nga o le whaolkanga pea le se me nga i o il whaolkanga fa whenga nga kongin whai whea ngā le whaolkanga pea le whaia se vae nga so fa whenga o le me nga ka makiwa lai o le kiu ke la nga ka loko au iskanga e pawal me la nga la vai pese nga o ia la lo mo ia la mo priest ma lo vai pese o ia la vele vai pese ai ma fa yo o la va nga o ia ka ava vai vele Roma sumalua mo ia tu ina to ile tu o taulang o ola ia mama li no mo le kwa la le winga ka ko la me ka ko la ka lengi o la me alofa o me ke maua o le o nganga ngar kan kaileri ai le alu ngal fa ngal
Ele fai sa vili ngā luenga le ri. E fai, e whaatino ngā luenga le kua. Ele ngaka i lo malosi. E whaonga au, whaonga fonga. A o mea ngā whamanguia i le tua. E whalau kele la ngā lu. Whafu. Menta au whafu. Oni alisi ngā prophecy le saude. Woti mo te tonfu mo. Personal prophecy. Mo yaso ngā kai. E ngā ka oea. Ya lo fala ko ya la people are self-centered pero centurio tatu ye o me ngala ko fesa ka ni ko le lo ko na o e ke lo fa ke le o ai le lo ke le na luenga ka ke fisi o ile por penfiki ya lo ngalo ngale o ka ko ave mo ka ko lo ko e lo ka ko fa ko mo le ngalo pa i o ko me ki ya le sa o lo fa le ngata le tu ele filosofia pol famtalanga wa so lo sunga le toin le mele wa o le famtalanga le wa fa malfa fa mo ainga wa manu ainga o no manu le ka le si a wala le tu o fa mo o le tu a o pe mo fa ma lo fa me ka mo fa fo ainga fa mo ainga a o pe o se a wala la fia tu fo ile e muso fa le mele ma fina ngalo ile tu ona mana fa mai fa mo ainga ola ka ko ainga ko e ka le si ele man o le man le tu me tu le ai furi la wala fa mo mai ya o sa atu le man e ta wala le mai banga le tu fa so o me lo tu pula so o me lo tu pula so o le fa ya tu ia me fa mo mai ai va ainga fa mo me fa mo tu o mi si la me uma me ia fa popo mai le o se fa auta wala mo i tato male awala ale tua lo fina ngalo le tua me uma ia mo ale tua mo le tua o le isi vai ngata wale o le so ngole so fa me esi la fia le tua ia tatu taulang no winga e manatu le tangata o na le fai au le mai e pe na o le officer ulu o lo la tu lo meia ngalo le tangata o lo si la fia le tu me uma si la fia e yesu le ia le taulang suma le fenga vino se e fa so mai ile vai ngalo tatu so enga ole mai kongo ka ko vai ngalo tatu so ia le kala vuile fine mati e mo foi Yesu ma mai ka ia lo ko ka pol malma e va vai ku Yesu o i fo tangata ia e lo le wala mo o mar ka ma yang ka file o i fo la ko kupe ku ushime ala o kun mal manu la o ko onga vele ongisime ku isme malaku ave me vai ku Yesu fingere nga luanga anga kupele ia coins lai o me o lai ku sol fam kalanga me o me langa ku o lai ngai ai o lu ku fingere o manga ave uma langa o le o ia lo nga ku le o fai ko la e ave me le fam kalanga nga o kalanga ku Yesu onso fam kalanga ku Yesu o fingere o sire kule sinan kaulanga fingere nga o la ku ia o ave ngisime a ku ngisime foi langa la o ma fau e ave me ai o la ngisime al fingere o mea la o ku solonga o la ko le wa o ku inga ku le mang ku so le mang longa o la a wo ye lo o langa me silia le mo longa ku o le popole e se me au manga ku fa sili longa ku ia aka ku ke lo ale unga langa la se sila le ai fa ye ku mele o la maka ile ri fa so se me aka ku ke fa pe lilo va ia fa fau pe lilo iskanga ai wongi o ka ku ngalo e ka ku ke mi ka ku ke ave me de ku e mangingo sila le ku ongi sola ka mi pe ke le fa mangu nga ave ska mai me ko lo me le ko la wa ko ri na e ke ma ko la se inga kala la e ke lo na ya la lo la se fa pe on lo se ku pe le se man kala ai lo fa fa ala la si sila li o le kiu ke la ko o vol fa ka nga fa le sila me ka o mai le o nganga fingele mang finga ka ula e le fa kum lima langa fainga ka ulanga i leri fai i le mea akoa fai male mangaku o le mesidi le o iskai ka ka ua ke le mea o le mangaku a voile a ia a via ngau singa mea vai ska ma varo pe ke lo mission kwa anga ngia mission ko nga maua ar ka ua whangoma i ke lo
I wala vai si vai ngale. Wa ngalo le kau konga le sa. Mar kau kingo. Fa pera uma ka po inga ka ke mingi ka kari. E ma fi ro sa ulme. Ngalo a ko a folfolanga mar kau kingo ngala Friday. Ya a me a uma le ri. Pela finger le pole lo ngolo. Ai sa. Nga kei lo nga kua le ngawhai ia. Nga kei lo le kua le fa mangu ia lo ngolanga. E uia o ia fingi. Woki langka. Man makifa. A wai e lo le o le soifua le kua e ave yang kaula. E whawhkai. Ito e kalanga ia kone lio. Ia kasi ngā kalamanga ia. Ngā ruanga sifut. Ia. Ngā kai o kua se la. Tangata e meo tua. Matau le tua. Ave me aro fasiri le. Fai kauranga rungu? Ia, koe kakalo i leri. Nunga e ka ora mo ka kakalo. A pipi i mai marmele o lea. O fai me siri mo leri. I kaka ese, kaka. Kaka ese. Kaka fai kāria. Tuole na. Sau i pe te ua mai le. Mai. Wa taua ia le whamtalanga le ange lunga fai aku ni bio. Ina mai ua Wa e o mea lofa. Talo ma o mea lofa. O fai ma wha mana tunga i luma o le tu. Ununu winga. O so se kaimi ka ke fai ele mea sili mo le tua. Ele ai se mea e lilo silfanga le tua. E wha mania mai fai la i o le tua pe whamkara wha ka fai ka lori ko ni te mta paiva. O le tele o mea te lulu. O le tele fo ina e sele mai. Ununu winga la. Ina ne manatu e le o silafia le tua. Ia tato whai ngā taulang. Ai o silafia le tua mea. E te al sifore karo. Whewhai mei lau o le cross. Lau pego o le net. Ia e whai mei lunga le cross. Mkwa kere ale me ki. Ma ola whai mei lalo lau netu. Usala ue mga kun mele kiki. Ise mea. Usala ue whai me koe. Ia ole si mea ka ua e kala lea kongiri. O le kangaka mi o tua. O le kaua kangakai. O le kangaka ungu ose. Ali. So se kangaka e le leile so ka inga mele ko. Por kangaka ungu ose po. Ai wharangoranga le mai o le kangaka mi o tua. Ai maka. Mai mele ilo le maka. E kakalo a ele mangmang. So se kangaka maka u le li ma whaale kua inga ronga oranga. Ele mangmang. Le ki ove mai a kala kofi ki a kongo ko inga. Kofi kangaka ele mangmang. Ko inga le mai kufa kupele. E kufa nga mea lofa rungu. Langa ke lo e kangaka le mo mi so so. O le sile va nga kangke siang. O le faso. Vai tangata le mo mi so so. O le sile me kali ai ele kua. Ka kalor kangaka kongilio. Au yor kai ka ele mangaku fapiko. Au mga oru. Me whinga ka umwhi ka lok. O e whasoa. E leo le. Ka awhi e iai. Wa le sire me oiskanga. E ka pumai le. Ka awhi ka ko mea ura vei le ri. Ave me kufa. E wa pengi ke o mai mau. A mia le hola. Ke o wavu se ia. A rai whau lai kanga e ri whasoa. Ka mawai. Le si whai mo ia. Whai lo le maresi a. Ma lo whaftai mo le whasoa wa e tau wa o mea o lo awa o mea tus pa ia mo tātou i mea o lo ki tupu i le so. O le whinangalo le tua i o tātou whamumua o ia. Pela o le whinimativa. Wa e le lele ale tātou whai taulanga te me so longa leie. A o lo le kaimi o koe paua lo le mea o toi. Ia ngā whaalo whesasi lo lo le mawhawhau. Pe fai. A le fai mai o mea umai o le whawhini. Makua ahua ia Yesu. Tai tonu fine whamtalanga Yesu. Ai o tō sa ili mo mole maro le tōmana o na wha o popo atu le ia te o isi mea. E rei ta o merape na pole ale to inga ta unga le tinare. Ai ua mai e Yesu le o onga le mo tātou i le so. I le vaenga whai o le so suenga lo tātou vavai e. I le isi atalea o mai e le tala le mareko su whātolo o le iwa. Whātatau le teimia o iai ia Yesu. Fatasi le fano simona le pena o ta oto mata ma fatasi esa fo fine male mal fango folia swa u tonta fa me a fata o pia mal to se la mo to o le tausanga ato a le o sa mo ta e ma u fa ngai nei a o le wala le na le fa auto ye fo ai a mai fango la ko i le fa punga le auto le
o le awala le o le ave ato se so am talanga o fangu lapo o le ave ato mo Yesu lo so le to ina to fa na e fa pe fo le so fa mo le tatu va fai ule o le so so le so ata to e tala ya ma ia makta ya o sa le fai le pa ki fa lo ka le simona le pero el pasek o ia le o ka le fa le nga le o nga maria ya ale o wala o ia o mais ko ke lo le mareta ma la salo ma Yesu ale le wala o ia singe ka ko maria e ma wala lo ia ale la to le fine le fai le mesi Kenta tu talo no ne o tau sanga tole tongel. Ia fa pela lo ko konge ko sulu afe. I tau sanga ia lo ave o male. Ia te tongi le o fai fine no tanga tai. A fai le mesi di modeli. Le fa mai le tala Yesu. Ia o fai le fine le mesi di wa ai yuka ia. Wa complaina. Mai ba pena se fa tau. Ia ko fa mam ka e pepelo nga o ire ke ku aga mo wala ia mele mo tino ai ho na te ana me sui ala o le fa to muanga le ole nga ru le foi fine ia i lo mori ia te lo le songa ia ka ko foi le mesi i sel pe mingi ave le mesi di pe ka ko pe se vo fai mesi di mo le ia wana le fai le ko mesi di mo tato ia ala utali o la le tale lo ai i mea fai le tua mota pe fora pa le am kar me sunga vi por ale el melang fai pa na pai lo be ke le lang fai ngi fu kanga ka muri ya paulo mo fai ngol ngalu e lo me lang fo mo le tua no wala sa fam talanga vi ne ia mo fo i fo le fo mo le mo po le sile me ke nga visika foi moreli foi dia lawelele ko ia ko manga ko koso wa nga ka le panga e ui nga ko ka ko va vai vole femer fam kala nga ko nga ia le me le nga fe panga ele ko ia se kala nga fa pe nga ko mai panga pa le ngo manga ko le fifi lu ale me nga fa makala mai nga ave ko pa nga palong fangu e faile nga rua o me o malanga mau e fangu le ele ka fisa me panga e se mai le ngari vila le sa fai man dia nga mau wa va ko kele ma fa penga o mal me le kupu ka ka le o langa ri o iskan ka ave fangu e faile nga rua nga le ri ko nga me le pila kele le lo kuri le ki ka fa lo ma fa ma va le o ngalo ia le kau ki ngonga ma le ofo le nga ve le ri a ngalo ve ke o le fangu le nga ve e fa mangu ia le ko la inga le shile me ngalo nga ka o le fo ai o se me le ko e fa mangu ia le ko le wa inga e o lo le a fa pe fo lo le mo ngalo nga le ri ia o wangi ngalo e fa mangu ia le ko e le va pe ko o menku fa mangu ia le ko fa nga fa manguia le ko ai maku me nga ui mele pa fa vela ka ko vai li si mele o ke vai nga le ele fingere ele lo ko fingere lingi ele fan o le pule mai nga lo ko finge ka el fan o le me pico i ka o longo lo ai fa nga ka el fan ai solo i vai o le respond nga ele nga ka wa mo i lango inga fa kanga le ko o wala nga fingere nga le nga molivale ele wori e me o kan sa a fa ku sule a fa ila boilo le fingere ke le o le lave inga le ku e longo lang le fa o kanga le nga fa i su longo lang la se si me nga fa a ve a ko me nga ke mo e ave maleri nga lo ko ka el fa ko xirfia e fa pe nga iska nga kai pika ku ke va i mo la lo nga ka lo tu ile iska nga lo ku pe va i mo la lo nga nga e la u fam kala nga fifa e siki nga le ngei ka ku e pe va le mangai a o lo fangu la fa lo sau manga o fa le lo ku le fangu lang kala o fo fa nga lo nga le ku
e whape ngā le mele ka kuke. E le siwa ngā ka ua kala le. O le sa o la ngonga o ngaka iei. E kankalo yuka mai mau so le. A whamerkala e su, o ko ke ma fuka ma kanka ma kiwa o ko kiuke ngā. O ko kiuke ngā, o le kausi o kanka ma kiwa ma lofa ia. Al fingere. O ia whaia se ngā luenga le. Whamerkala e su, tuu pea ia. Whaina ngā luenga. Au ka kuk whaavla, o leskai. Whaavla vega ngā kaloku isi ngā kaloku. Nai fia whai me lei moreri. Au ka kuk whaavla vega ngā kalai fia whai me lei moreri. Ko ule vangoa. Hea mai e runga langa o ngā whai me lei. Whaafkai? Pia le vangalo le whangulapo. Mga mire ko ngai ka ko fo ila ko po fa pe ni ke na le winga le na le whaula po mai me lai ki ko mai le ku ke me le mo le ku se ka ko mo ya ni ke fa feta la ya le tu de no Israel ko mai mai pe nga ke le ko nga pungel la ya le whaula po ala le me nga se fu pasing ole o langi a kole sabe e ka ua wai o le si mere ma tau i le yoane le sulua tasi o le varu le lo tau le tala le ya yuta le se Caroline fai mai a fai mai e mai mau pe anga ave le whanga whaka mo ngi ke ngari se e tau se la ona ave le matangata mativa a le sa o mat whamtalanga o le whaapeane ia ina ua lofa o ia mativa no o le lafi inga o fai mai ave matangata mativa a o me akua o le manga ave mai ia ko me o ia o nga ia o le nga e whaapena fai la le a wal fai mai se ku mele se fai mele le ainga a fai pi o mai fo so ala ko ai nga o manga ai o McDonald's mo si ai ale ave fatu tu lima ia li tau langa ile tu o fina ngalo o le tu ina ia fa momo o nga at o le na o le so ngole o nivo yasu po feri meta to te fa momo pe fa momo le ofufo ia pe fa momo tau langa mo le tu e tau le ofufo a siri atu ona tau le fa tau langa mo le tu a wa tele atu fa monianga ma ofu e mai le tu pe a fa maoni le tu ma fenga o le tau langa mo ia ma avatu o tau langa e ana no tatu fa ia ona o le tu no mo ia lofa ma e tatu ki tali fo ila le lofa le tu no tatu fa ali e ala le tatu fa i ka langa ma le fo ai le tu ma lana ngalwe e fa la tele le ngalwe ngale tu ile ngata o inei ile America Samoa le lalo langi atu lango le kalesia le tu ele o se kalesia na o mensa o le kalesia le lalo langi atu e alu ye tala le o le o atu la tala le isi vai ngol lalo langi e ala le etatu taulanga le faia isa pati taitas pe me fam tanga le mata yo no fa poluso matas a wa le me o ye lo o to o e ye atu fo i ma o to loto a fa yo lo o to o la to te mana te fa putu o fa tasi mal lalo langi fa me fam tanga yesu yo ina ye ele mal mo mo ai o tatu fa putu o fa tasi mal tu ele langi fa me ele se mo o ye wa na lo ye rita ma ainga ato le tu e to fa so mai ye mai mo mo le po so fa tau nei mai te mai tai perfecta ele no waita fa per fam talanga ile na tusi mai na tusi singa le Atlantic Union Clean Tunes ya uni su fitu tasivo to vape e fa na le tu e tangata e te talo ma fa le fa lo tilinatu o la nga wenga peitai e pei lava o Cornelio e te tau ona tu fa tasi le te talo ma le foa o ata tu te talo ma ta to me alofa e o mai lumo le tua o se fa mana tua o le fa tua tua e no manga wenga e mate ma a no ma le fa tua tua e le fia mai le tua a o tatu te talo ia tatu o tua me o me fai on tatu fai ia tatu nga wenga ma me o mo le fato nuina o tatu te talo ma pe a fai tatu te nga luia ina lo tatu fatu tua o le ale ma fai lava o na fa nga loina ele tua o na fai lo nga ina nga wenga uma o le lofa ma le manatu fa pit o le a ia te tale natu o wale ma fai no tatu fai lo atu lo tatu fatu tua ia tatu nga wenga te le taimi tatu te talo ai i te talo foi ia
o atu lo fa ma fa man yanga ya la to mo mia le sosoan ai le o la fole tau langa fa tino i nga venga le a wala le peta to te leo o inisi va ngo le nga venga le tu a wala le o lo sosoan pe titi pe tele a lo avea o so tatu sao ile fa lo te le ngo le nga venga ale tua ma o to mai lava ile manatu fai u fa o mai ona fa mai lo fa so por so ngo le ta ile au tu so ngo le so taulanga mo Yesu ele o faia taulanga mo le faifiau taulanga mo le kalesia alo e faia la taulanga mo Yesu a wasi la fia e Yesu ata to fainga taulanga ma le loto alo fore tangata ia te mo le atulenga faftai mo le a faso le netao mo le foi ma e fa manuele tua ya to ele mo pele o mo faia le mafuta mai le so la faia tato talo fa mai el Yesu engo le netao le tua e vi ia lava lau fiu. A wai whaingo fie lau a wala mai le aise nenefu e tusa ma whaamtalanga lau tusa pa ia. Nei tai au le tua te talo ia vea o se toe whafangu i o mātou tangata. A vea o se toe whamanatu pe a whai fia manuia o mātou ainga a fia manuia lau e kālesia. I o mātou whaamomua o i mea uma. Pe titi le mea o tutoe le tua ai o mātou whaamomua ai oi. Ona e tatala leo whaamanuianga mo mātou. Whaamanuia le tue paanga masani o le neipol kalame le sono le whaamoemoe. Whaamanuia le au whainga luenga le tua. I lo lava sua whapele ke riso o mātou te talo mwala au tuai. Amen.